Where the whole matter starts na because of Davido brother Adewale Adeleke when he go do wedding for Dubai on Saturday. Hello, my wonderful people. You welcome back again to my channel. If today na your first time when you dey come across this my channel, abeg don't forget to subscribe and hit the notification bell as well, so that anytime I just put new video, you just get message. Thank you for people when you don subscribe to this my channel, when they encourage me. God will bless you, and I really appreciate you guys. Thank you very much. So wetin I wan talk today, wetin be the matter wey I wan talk today, the gist wey I bring today. I know say some people go don talk, don hear say dem say Davido, Chioma, dem no wan take ear hear. Abeg, na im we wan talk for here, in case you be person wey no too like to hear that names. Better you shift o, because na that one na im be our work for here. Na gist, gossip, and the things wey dey happen to Naija celebrity na we dey mostly dey talk for this my channel. So Davido brother go do wedding for Dubai, I think 3 days ago. E never too tey. Definitely, we know say Davido go dey there with him wife to be, Chioma. So as Davido come go the marriage now, he come still do some kind things. Now I know say Davido now, him matter no dey finish for ground. He come still do Chioma some kind things. Though he make small video when he talk say Chioma na him BITCH. I no fit show the video. Why? Because of YouTube, they get their rules here, they get their laws, so you no fit break am. So I no fit show that video. If you wan see the video where he call Chioma that name, make you go the Davido handle, you go see am. He post am there, no hide am. He post am for everybody to see. So apart from that one, I come still take hand grab Chioma watermelon. Watermelon na those two big big watermelon when e dey woman chest. He come grab am somehow, he come press am, grab am somehow. So as he do am finish, na he come post am. He come write some kind thing say na him own o, make anybody no follow am drag am o. I no know who he dey refer to. So as he write the something now, na him Etinosa, Nollywood actress, come jump enter inside the matter. He come put mouth for inside the Twitter. He come talk say, yes, na your own, nobody go follow you drag am. He come see say anybody wey follow you drag am, this one go happen. He come talk some kind word wey be say I no go fit still measure for here. I don already tell una say YouTube dey get their rules and regulation for here. So as she come talk am, na him just fans now, they come attack am, tell am say, wetin concern you, Etinosa? You no go mind your business. You wey don marry, wey no fit stay husband house, they come dey tell am different different thing. So apart from that one, na this same Etinosa wey we dey talk now, know say e no dey finish. Na tortoise wey no dey finish your story. E get some time ago, wey never reach a month or 2 months ago, e come go some place. I no know where we Davido for see, whether na event, something like that. E come dey beg Davido make e take picture with am. Davido come snub am, e come boof am big time. So now, na e come now, come dey put mouth for wetin no concern am for Davido. Whereas Davido, when e be say e dey do am, make dem for take, maybe she wan take the opportunity take trend. Davido sef no send, e no know whether person like that dey exist. So the main truth be say, the truth no say make dem no talk am. So apart from say na Davido brother na him do marriage for Dubai, I come see am for social media, e dey everywhere. Some people even take am do thumbnail, different things, say na Davido and Chioma na dem do wedding for Dubai. I say, ah, ah, when this one come happen, when e come be say we no hear? Davido na person wey be say e dey very, very popular, wey be say nothing wey e go do, wey be say e go fit hide am, wey we no go know. Which time e come take do this marriage? Even say na the wedding card sef, Davido wey be say any small thing dey like to post am, e go post am. E no get as e go take hide am, we must hear. So which time e come take do this one? They even do am sef to the extent sef they wear marriage cloth for Davido body and Chioma. People dey even dey see dey send congratulation message to them. I say, God. People wey be say dem claim say dem know wetin be Photoshop. The time when Chioma and Peruzzi matter dey reign, many people dey talk say, "Na lie, na Photoshop, na Photoshop." Now, the real Photoshop don come. Davido brother marry, dem talk say na Chioma and Davido marry. The real Photoshop don come now. Dem no fit differentiate. You know say some people dey wey be say when dem go see the truth, dem no like the truth. No be say dem no know say na the truth. Dem no just like the truth. Na so God just take create dem. Even though say God come down for heaven, tell dem say, "This thing wey you dey do so, this one na the wrong one." Dem go still dey argue, talk say, "This thing na the right one." Because why? No be their fault. They are just born like that. They are just, na so dem take create dem. So people like that, dem no too dey follow dem dey argue. So let's say the truth here. This one no be the first time when Davido dey disrespect Chioma for public. The truth no say make dem no talk am. Even though say some people say dem no like the truth, but I go still talk the truth. Davido do this matter, this something when e happen to. So first of all, Davido post am for him IG handle. If you wan see the video where Davido call Chioma that name, BITCH, make you go Davido this thing, you go see am. E no hide am, e post am for there, wan make everybody see am. And where e grab Chioma watermelon when e dey for him chest, e grab am anyhow, dey press the something, just the way wey e do am the other time. So Many people go talk say, "Wetin concern you for this matter? You no go mind your business." E concern me, yes, because Davido, when e put am for public, make everybody see. Even the one wey Chioma dey dance, dey shake yansh for am, e dey press the thing up and down. Even one almost put hand for Chioma kpekus. All of them dey for the IG handles. You'll see all of them for there. Na because of YouTube. If not, I go share the video for una, make una see am. So e wan make everybody see am. We wey be bloggers, una know say wetin we see when people post, when dem post, na we go talk. I want una to come analyze am, give una the message, tell una say this one na the thing wey dey happen, especially this our channel now. Wetin dey happen for our Naija celebrities, na the story na we dey bring for una. No be say na we post am, na dem post am by theirself for their IG. Then for we na to pass the message to the public. So e come dey press the something, come dey press am somehow. Then I come say, "God, this one na man wey talk say this woman na the woman wey be say he love, he love am with all him heart. This one na woman wey be say he get intention of getting married to. This one na woman wey say he wan spend the life with." Why Davido go continue dey disrespect Chioma every time, then go put am for public? Eh? I know say some people go see the truth, dem no go still wan agree. Why? I say, well, there must be two options, because my people talk say stone wey person see, e no dey blind the eye. Or Chioma is after something, or Chioma don't know what she's doing. Because Davido, when dey do these things, quite okay, Davido know what he's doing. This one no be the first time when Davido dey disrespect Chioma publicly. E don first do one for inside plane when Chioma just newborn, when e dey press the watermelon, e dey press am anyhow. Even when the poor girl dey shout say the thing e dey pain am, e still continue. Wetin Davido dey do this girl so, she had no choice. Yes, why I talk am, because even the brother wedding when dem go for Dubai, their brother, the Davido brother, can never try this thing with that woman when he marry. Can never try it. And moreover, no be only Chioma don born for Davido. The thing wey Davido dey do Chioma, dem go come post am for public, be like public disrespect. E no fit try am with other of e baby mama, even the one wey dey for America. E no fit do that kind thing, e go come put am for public. And me, I no know. I never come across anything like that apart from this Chioma. Me, I think say Chioma know what he's doing. She's after something, in the sense that this one na the same girl wey be say e pack load comot for school. Even when im papa and im mama talk say dem go disown am, say this thing na your future, na you take dey play. So this education na im be the key to your future. She disobeyed them. E say lie lie, na Davido na im wan stay with. And Davido wey e dey with na Davido na, e no even dey show anything like respect. Why? Why Davido dey do am? Because e know say na im be Chioma hand, na im be Chioma leg. Without him, Chioma is nothing. If Chioma say e no like am like that, the way Davido dey do am, e go finish for them. That is my opinion. Na so me I think. Na so me I think. Because I no see any reason woman wey you talk say you love, if dem wan marry sef, say dem wan marry, na respect be the first thing. This one na woman wey be say e never pay bride price, dem just only engage. Even though say some people dey claim to talk say engagement, say na marriage. For me, I know say no be marriage. Go to your dictionary, look at the full definition of marriage and engagement. Na two different things. Even though say some people dey claim am like that, no be so e be. Okay, if Davido come pay Chioma bride price tomorrow and e dey do am like this for public every time, dey post am, e wan make people see am. There are some things that are supposed to be private. Na im make dem dey call that place private part. There are some things that are supposed to be private, especially woman wey you talk say you wan marry, you wan be mother of your children. Eh? There are some things that are supposed to be private. Quote me anywhere. Davido now, he never pay Chioma bride price. He dey do am like this. What if he come pay Chioma bride price tomorrow? This one na one of the men wey I dey look say if dem pay your bride price, dem go take you as slave. Dem go do you anything, take you as toy, do you anything wey dem like. If you talk, dem say keep quiet. I pay your bride price. E be like say dem buy you. Na so me I dey look Davido. Anyway, sha, I wish Chioma good luck. I pray make God give am the strength to take bear all this thing, because even though say Chioma no like am or e dey die silently, Chioma can never agree. E go bear am. Why? Because pepper rest for everywhere. Yes, pepper rest, so e go bear anything wey e see. So my people, na that one be the thing wey I bring come for una today. I no know how una see am, wetin una think for this matter. Anything wey you just think, just leave your comment below and just hit the notification bell after you don subscribe to this my channel. If you never subscribe, anything wey you just think for the matter, just drop your comment and wetin you think, whether the way wey Davido dey do Chioma, whether e right, whether e suppose be like that. Woman wey you say you wan marry, whether na the best way to show respect to that woman. Me, I no know. Na my own side I talk, so you are free to leave your comment. I know say some people will still wan leave negative comment wey no concern this matter. Some people like to dey just to dey insult. Dem no go leave comment, dem no go talk wetin concern the matter. Na una just to dey comment so so insult. Abeg, if you be person like that, you know say you no like this topic. Abeg, make you go look for another topic. Na the reality wetin dey happen for Naija celebrity na I talk so. So it's left for you. E no compulsory say you must agree to everything wey I talk. Just leave your opinion. Wetin you sef you think. Everybody is entitled to his or her opinion. So not for you to come now, come dey leave insult as comment. So my people, na here I go dey roll out today. No forget to hit the subscribe button and hit the notification bell, because if you no press that notification bell, even though say you subscribe, you no go fit still get message say I don put new video. With that one, you fit dey miss my video. You no go dey get the latest gist. So na here I go roll up. Take care of yourself and have a blessed day. I hope to come your way soonest. Bye bye.